Seo Ian. Seo fat is a haar air a bhí a gopur croit. Ó ha mé bhína mar chráiste fat má bhéthe. Rúg mé chráist agus bha mé gopur chráist agus túachnas díomh. Ha ma munnen open. Ó ha 4 stallam a bhí gopur chráist agus gopur túachnas. Spel tallam a bhí daríide bh gopur le sprí, crácht, cúri, bha mé díomh cíanamh Jonach a bhí gopur sin bhí an mú tena sin fat má bhéthe. Seo tai Horace. Seo Eileen Shanner sa hinche. Ha I a gopur out sa hospital. Cason a bheith ag iagri a bhí net nurse. Jane root a man opa active. Is talm a bhí a gopur lí dúine. Bí mé toide a bhí a fechcin dúine dóheach Íslande. Ha mí bhí nam nurse Sean J iche bliana agus Fìor níos acham múpar. Neach film. Seo Hermione agus Mary. Ha iag a gopa ounce of food. Jay stomach man opa active. I started the shop because the last one had closed and there hadn't been one in the village for 3 years, and this little space here became available and I thought it might be quite a good idea. And I like it because I'm quite nosy and I get to see everybody in the village because everybody's in and out all the time, and I get to meet people from all around the world. Wel, nu rútli ha ba Hermione a canal ha tór duine as an túla tína seo agus he ma céit drú agus a brín drú agus an duine as a bala tín cúteach agus bio céit ar as a fáin déha tachart as a dúl agus glífa. Áte ma siú gúpa. Duine sló go gúpa seo. Seo Seamus. She shoulder a home ha a gopa a beta. Bhí bachta go bha acha. Dus daar hier wat het 3 keer mist die hij water naar Shar. Seo Alistair. She iasca a hand. Ha a gopa a beta. Javius de Glashty. Ha mis an díoscach seán gimach agus cúpagan. Jahan Corsnoot Manopera. I like the fact that you get the chance in this school to work with boys and girls from primary 1 all the way to primary 7. Wel, stalm a bhí checkis ruth an ure godaine, is stalm a bhí de galach gachwa, agus is stalm a bhí callbarí duine óca gan bros na chuig agus ha thulavá go maitte fríte. Jay ha sí sé géirí bhí.